Mae yna gyfuniad o rewi a toddi yn digwydd I gerig a waliau Abaty Tyndyrn. Mae'r waliau yn mynd yn wlyb ac maen nhw yn rewi, yn ehangu ac maen nhw'n contractio wrth iddyn nhw toddi. Ac mae hyn yn helpu y broses o ddadfeilio. Gall newid hinsawdd hefyd fod yn broblem i'r cerig. Rydyn ni'n cael tymhorau hirach ac oerach, gwlyb ac wedyn yn sych. A mae'r tymhorau yn mynd yn fwy anregweliadwy. Yn gyffredinol, mae gennym broblem gyda gwaith maen yn disgyn I ffwrdd o'r waliau ar gwahanol lefelau. I wneud y gwaith adfer yn bosib, mae angen sgaffold arno ni. Bydd e'n hollol amhosib gweud y gwaith gyda cherry picker neu ysgol. Mae'n debyg y bydd angen rhyw 8 neu 10 llifft ar y sgaffold yma, a mae'r peirnanwyr sgaffold wedi bod yn dweud wrtho ni fe fydd ganddo bwysau llwytho o tua 8 tunnell ar bob un o'r brif bolion. Felly, mae gennym ni arbenigwr nodwedig iawn arall ar hyn o bryd sydd yn arbenigo mewn gwaith main canoloesol, eglwysi mawr, moteri sy'n erydu, cerig tywod sy'n erydu, ac er enghraifft, yn yr achos hwn, rydym mewn gwirionedd yn edrych ar gyflwr yr adeilad o ran ei gadwraeth. Mae wedi cael ei arolygu yn fanwl iawn gan arbenigwr seiri main I ddeall yn union ble mae'r problemau nawr. Felly bydd ei hanesydd yn deall beth rydyn ni wedi wneud a phryd, beth sydd yn bwysig I wneud cofnod ohono nawr a ble mae'r problemau. Mae'n rhaid I ni ddechrau paratoi ar gyfer beth bynnag yw argymhellion yr arbenigwr gwaith maen. Ac er mwyn gwneud y gwaith bydd yn angenreidiol cael sgaffold enfawr. A beth bydd yn digwydd o ran y gwaith, bydd darnau o'r waliau'n cael eu ailbenodi, bydd pennau'r wal yn cael eu gwneud yn sefydlog I atal dŵr rhag suddo I fewn a gwthio'r wynebau'r cerig allan. Mae'r gwaith ei hun yn ailadroddus ond yn angenreidiol, ac mae llawer ohono I delio gydag. Mae'r adeilad yn anferth ac mae llawer o gerig I drwsio. Felly rydyn ni yn ei gwneud mewn 5 cam, gan ddelio a phen dwyreinor yr eglwys yn gyntaf. Mae'r archeoleg I gyd yn cael ei wneud gan llaw. Mae'r archeolegwyr wedi tynnu y heinan uchaf y brif I ffwrdd ac wedyn yn dod lawr at heinan archeolegol uchaf ac maen nhw'n glanhau lawr y wyneb o dan hynny ac yn mapio'r archeoleg mewn 2 dy unwaith yr ydyn wedi gweithio'r lefel honno. Unwaith y bydd hynny wedi digwydd, bydd y gwaith yn cael ei plotio I gwerdeb milimetr er mwyn cael lleoliadau polion sgaffold yn union. Yna, rydyn ni'n dod ar arbenigwyr I edrych I weld ble'n union mae'r problemau. Bydd y sgaffold yn cael ei adeiladu ac yn cael ei addasu ar ôl I ni wybod mwy am yr archeoleg. Efallai bydd rhaid cloddio mwy ac agor y ffosydd ymhellach, yn enwedig os bydd yr archeolegwyr yn darganfod rhywbeth pwysig o dan y ddaear neu rhywbeth I osgoi pan fydd y sgaffold yn mynd I fyny.